Koborangko poraiatenggipa Biji Sangma. Koborangni katta bichongrang. Ra·chakani ning·o Meghalaya Protection of Catchment Area Act 1999-ko chu·sokatna chanchapata ine CM, Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma aganangaha. Batanggimin bilsi bongao North East Special Infrastructure Development Scheme-ni ning·o ge·sni road project-ko ra·chakaha ine Deputy Chief Minister Prestone Tynsong uiataha. Pakistan baksa neng·nikatani gri agan golpogrikgipa chasongo External Affairs Minister Dr. S Jaishankar aganaha. South Garo Hills District-ni Baghmarao Sports Playground-o da·al Inter School Tug of War susaaniko ong·ataha. Da·o chu·gimikgipa koborang. Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma da·alni bako Meghalaya Protection of Catchment Area Act 1999-ko jakkalanio namdapatna nanganirang dongkuengani gimin chu·gimikde ra·gatkujaenga aro iani bidingo a·a nokgiparangming aro iano bak man·pagipa dolrang baksa agangrikaniko dake mikkangchi namdapatanggen ine Assembly tom·anio aganaha. Sing·anina aganchakengon Pa Sangmani aganani gitade Meghalaya Protection of Catchment Area Act 1999-ko chu·gimik ra·gate kamrangko ka·na bang·a neng·nikanirangko chagrongna gita nangaha. Mongsongbate a·a nokgiparang baksa a·ani bidingo neng·nikaniko man·aha ine Assembly tom·anio aganangaha. External Affairs Minister Dr. S Jaishankar da·al Pakistan baksa agan golpogrikgipako aganangaha. New Delhi-o ki·tap oprakani somoio iako Dr. Jaishankar aganaha. Pakistan baksa deal ka·na nanggipa baksa India namgija kam ka·ako dakna on·jawa ine ua aganaha. Songsal Pakistan a·songo political dingtanganirang ong·genchimoba namgipa agangrikaniko India dakna nichaksoenga ine Bangladeshni bidingo sing·anina minister aganangaha. A·songrang pangnan songsulrang baksa, songsul a·songrang baksa bang·a ra·bianirangko chagrongna nangsimaia ine ua aganangaha. West Jaintia Hills District Jowai RMSA Government Secondary School Artificial Intelligence Potential and Concern topic-ko District Level Science Seminar-ko mijal ong·ataha. West Jaintia Hills District-ni Deputy Commissioner Shri B Solia mongsonggipa sokgipa ong·e global warming ba sal karirangni dingtangani gimin dingtang dingtang bakrango chanchina nanganiko aganangaha. West Jaintia Hills District-ni DSEO office-ni gita seminar-ko ong·ataha aro iano district-ni dingtang dingtang skulrangoni chatro chatrirang bakko gisiko nange ra·angaha ine koborna uiataha. 2019 aro 2024-ona batanggimin bilsi bongani somoio North East Special Infrastructure Development Scheme, Road, NESIDS-ni ning·o ge·sni road project-rangna crore 444.35-ko ra·chakaha ine House-o da·al Deputy Chief Minister in charge PWD in charge Road Prestone Tynsong uiataha. Iarangoni tangka crore 276.88-ko on·aha ine Tynsong Assembly-o sing·anirangna aganchakangaha. FWO-ni on·gimin tarikoni ja 24-o project-na on·a somoiko matchotatna on·gipa ong·a ine ua uiataha. PWD Road uan chu·sokatenggipa agency ong·a ine koborna parakataha. South Garo Hills District-ni Baghmarao Sports Playground-o da·al Inter School Tug of War susaaniko ong·atangaha. District Sports Officer Shri M M Marak uni uan mongsonggipa sokgipa ong·e South Garo Hills District-o, district-ni ge·bonga C&RD block-rango indakgipa kal·susaanirangko ong·atna nanggen ine ua aganangaha. Baghmara songjinmani, Baghmara jila biaponi ge·chet skulrang ia susaanio bakko ra·angaha, jeon Don Bosco High Secondary School, cheaniko me·a aro me·chikni gadango cheaniko man·angaha. Aro uni gisepon Mount Vale Secondary School runner-ups trophy-ko man·angaha ine koborna uiataha. Adita somoi salrangna opposition leader ba opposition-ni dilgipa seokani bidingo jajaanirang ong·katani ja·mano da·o bon·kame Trinamool Congress TMC Parliamentary Party-ni dilgipa Dr. Mukul Sangmako opposition dolni dilgipa dake Meghalaya Legislative Assembly-ni ra·chakaha. Budbar salo opposition dolko dilenggipa Congress dolni Ronnie V. Lyngdoh kamtangko wate ia kamna Trinamool Congress TMC-na chakpaaniko on·skahani gimin da·o TMC Parliamentary Party-ni dilgipa Dr. Mukul Sangmako chang 11-gipa Assembly-o opposition dolni dilgipa dake songaha. Congress dolni MLA sakgittam chong·motan Gabriel Wahlang, Charles Marngar aro Celestine Lyngdoh-ni National People's Party NPP-o napangani ja·mano Congress doloni MLA saksasan ong·aihani gimin opposition dolko dilenggipa Ronnie Lyngdoh kamrangko wate on·na nangaha. Aro uandaken uni kam watani ja·mano OL-ni kamko jako ra·skana gita Budbar salo TMC Parliamentary Party-ni dilgipa Mukul Sangma Assembly-ni Speaker-na lekkako on·eaha. Buring bolgrimrangko tangatpilna aro samtangtango ong·telaigiparangko ripingna miksonganio South Garo Hills a·jani Krishi Vigyan Kendra KVK Budbar salo Ek Ped Maa Ke Naam Plant for Bri Mother Global Campaign-ko KVK campus-o a·bachengataha. Ia program-ko ong·atanio dingtang dingtang songrangoni game ge·e cha·giparang aro KVK-o kam ka·enggiparang gimik sak 70-mangni gita bak ra·angtokaha. Aro ia campaign-ko a·bachengatani bak gita pang 168 te·brong aro anla bol chararangko ge·angaha. Ia program-ko ong·atanio South West Garo Hills KVK-ni Principal Scientist aro Head aro Dr. Athokpam Hari Bhusan jinmana aganangengon a·gilsakni ding·a batroroaniko champengna aro samtangtango ong·telaigiparangko ripingna gita indakgipa program-ni gamchataniko songni nokni manderangna agantalate on·angaha. Indakgipa kamrangko songni nokni manderangko bak ong·atanichi samtangtango ong·telaigiparangko ripingna miksongenga ine ua agantapangaha. Koborrangko poraiatani somaiba iano bon·aha, knatimsoenggipa sakantinan walnam.